Etu ase Soham la watch counter. Etu ase entrance. Entrance la next te ase Soham la watch counter. Etu watch te bishi varieties khan ase. Main brands khan ki ki ase aro kiman price para kiman tak ase aro ki offer chuli ase kotha koti kuribo. To etia etu watch te kiman offer chuli ase? Up to 40%. Up to 40% na? To ki ki brand te chuli ase? Pa apni naam koi dibo. Fossil and Emperor Armani, Michael Kors and Armani Exchange. Acha. Kiman charta brand te offer chuli ase na? Yes. Armani Exchange aro etu Michael Kors. Michael Kors. Emperor Armani. Emperor Armani, Fossil na, Fossil na. Acha, to sabse lower price te bi thakibo na budget? Sabse lower price to Fastrack la ase. Like moi lobole mon ase 1500 ena ba. To sabse komti price ki hobo? Sabse lowest price to etu khan hobo. Etu maiki la ase? Ladies. Fastrack? Fastrack ase to 2995. Etu to offer ase? Etu to offer nai. Offer nai? Acha, aro mota, etu to maiki la ase, sabse komti, aro sabse kom dam mota la ki ase? Sabse kom dam mota la to etu ase. 1795. Acha, sosta ase na? Etu sosta ase. Aro etu khan hi ase na, aro dusra khan bi ase, etu komti? Fastrack laga to komti te Fastrack lagai ase. Acha, smart watch khan ase? Smart watch khan ase. Kuntu ase? Smart watch khan tu. Etu khan tu offer ase? Etu khan tu offer nai. Acha. To smart watch bi pai jabo na? Hoi, smart watch bi pai jabo. Like, under budget pai jabo, like, komti price te? 3000 starting ase. 3000? Yes. Etu khan ase na? Smart watch khan. Aru sabse komti price? Sabse komti price to 2500 something. 2500. Aru etu para dangor price, matlab, upper price to ki ase? Last price dangor. Smart watch? Hoi, smart watch. Ami la hate to etia smart watch sab para 7000 laga, sab para highest price laga. Acha, etu ki brand la ase? Etu tu Noise. Noise, acha, Noise to bhal brand ase. Hoi, Noise to bishi bhal brand. Thik ase, etu khan te apni Fastrack dekhai dise, aro dusra olop premium dekhai sabo. Premium brand jeneka Seiko te highest price 77,000 laga. 77,000. Yes. 77,000 la bi kinibo manu? Hoi, kinibo, kini thake, acha, loi thake. Etia tak kiman piece sell hoise 77,000? 77,000 laga to hua nai, hoile bi 60,000 laga to hoise. 60,000. Etu khan to kile iman unique ase, kile iman dam ase? Automatic ase, aro etu khan to kinetic ase. Oh, kinetic line na ase na? Kinetic line na. To etu systematically kam kuri na? Hoi, systematically kam kore, aro etu to battery nalage. Ki kurise koile tai niju gear or lever function ase na? Nijor function ase, aro battery bi nalage. Acha. To etu la price to 77,000? Yes, sir. Aro etu la life to? Etu la lifetime ase etu, sir. Kina? Eku problem nohoi. Etu to aro suppose kiba problem hoile ami khan to etu company te pathai dibo, acha, 45 days dibo lagibo na. Warranty, warranty. To etu waterproof ase? Yeah, waterproof ase, obviously. Ekbar dekhai sabo. Kile koile moi bi first time dikhi ase na, 77,000. Acha, etu battery nai na? No, etu battery. Acha, kinetic line ase etu. To etu automatic watch ase. Etu ki marise koile, hoi, lever gear function thaki to tai systematically kam kore. Hoi, sir. Bishi bhal watch ase. Poisa thaka manu khan kinibi, moi khan ena dukhiya manu khan toh kinibo naparo. Acha, to etu karne ase na watch ta aro eni kobi moi like 7, 8,000 range te lobo koile pabo. Giordano bi ase, Giordano. Etia toh Giordano bi offer karone moi koi kena ase sir khan ke Giordano. Etu bi offer dibole ase hoila. Aro etia toh Armani Exchange laga bi bishi bhal bhal ahi kena ase. Armani Exchange laga toh ami la etu khan toh sob toh offer ase de. Acha. Niche laga toh na, etu khan toh offer ase. Kiman kiman thousand la ase? Armani Exchange te toh sir olop 17,495. Etu toh 15,000 para starting ase. Acha, offer ase etu? Oh, etu toh offer ase. 40% na? No, etu toh 20, 30 ase. Oh, 20, 30, sorry, 20, 30, etu te ase. Aro Michael Kors te bi offer ase. Michael Kors bi 20,000 para starting ase. 20,000. Etu bishi dam nohoi? 20,000 para starting. Michael Kors bi offer, etu dangor brand ase na. Etu la aro komti range tu ki ase? 20 starting ase? No, 18. Oh, 17, 18, 18 starting. 17, 18, thik ase. Eta offer choli ase na? Offer choli ase. Thik ase. Acha, to apni khan like din te kiman sales jai? Ene? Average? Five, four, five. Four, five piece? Yes. Etu to bhal ase. To customer te ki kobole mon ase etia? Customer ke etu kobole mon ase, Sohom te ahibi, new store ase ami khan laga. 1 year tu hoi kena hoise. Hoi, hoi. Ahi kena sabi, apni khan laga pasand laga saman sob pai jabo yate. Home decor para loi kena, watch para loi kena, cloth sob brand ase. Hoi. Apni khan ahibi, ahi kena ekbar sabi. Kiman sal hoise Sohom la age te kam kura to, like retail te kam kura? Moi retail te to yate first ase, hoile bi moi poila bi kurise, poila to 3 years jewellery te kurise. To tui la experience kine ase retail te? Gold jewellery te, gold jewellery and retail te etia tak to bhale ase. Acha. Etia tak bhale ase na? To apni khan kunuba retail te kam kuribo mon thakile, etu khan te ki koi dibo? Hoi, retail to bishi bhal ase, ahibi retail te kam kuribole mon thakile. Hoi, retail to bishi bhal industry ekta ase. Retail to chutu mutu nohoi, ekdum dangor chain ase. Etu te kam kuri na bhal brand te kam kurise koile to future karne bi bhal ase na. Thik ase, bhal ase, apni khan ena happily kam kura to. Aro customer khan te bi etia ma'am para koa nishina offer chuli ase, offer time te pick kurise koile apni khan karne bhal. Ahibi, apni kine la budget te watch sai ase, watch sabi, aro tai para ahina kini lobi. Thank you, apni la time dia karne. Thank you so much, sir. Apni ahi kena iman moi khan ke time dibole. Thank you.